Okay, okay. Na si Dolyaks. Tarungan na Dolyaks. Oyo, Kagatlabi. Wala pa rin. Balik lang, balik. Depensa. Yun na. Kin. To Diongko. Diongko, tapal by Dolyaks. Grabe ganda ng butata ni Dolyaks. Ayan na si Hidban Boy. Ayaw. Na, Judith. Ayan na, tira si Gerald Anderson. Wala. Rebound by Brian. Brian, ayan na. Pasahan kayo, ayan na. Uy, huli pero hindi kulong. Good one, good. Good. Yan na, Kare. Kare to Diongko, to Kare, to hinampas. 14 to Yan na. Brian. Brian, wala pa rin. Gatang na si Dolyaks. Ayun na kay Diongko. Hoy, naagaw. Grabe. Judith. Judith ng Judith ng tubig. Ala, Bay Oyo. Ayan na. Okay, Dolyaks. Ginugulo ni Geraldo. Ang ganda nung cut ni Brian. Sais tayo ha, sais 14 ha. Tambak ang Dolyaks. Pero hahabol yan. Pasa-pasa mo para gumanda ang laban. Ana si Kare. Ayon kay Judith. Ayan na, Oyo to Melvin. Melvin to Brian. Brian to Hidban Boy. Hidban Boy to Brian. Brian to Dolyaks. Dolyaks, tira Dolyaks. Ay, grabe. Ayan na. 7 na, 7, 14. Ayan na. Tira bro. Oy, huli ka dyan. Ayan na, nahuli ni Brian. Brian. Oy, grabe yun, oh. Grabe dribbling skill ni Brian. Hidban Boy to Melvin. Ay, behind the back pass. Ayon ka na Dolyaks to Hidban Boy. Ayon kay Irving. Oy, grabe yun si Bay Oyo. Oy, wala. Kuha ni Bay Gerald. Balik. Oy, mamoy mo balik. Judith. Oy, nakuha ni Basil. Wala bumaba si Basil lang. Nagmamakaawa na si Basil eh. Ayan na. Brian to Kyrie Irving for 3. No good. Rebound by Brian. Lakas ni Brian. Oyo, Kagatlabi. Pasok! Grabe. Ayun na kay Kare. Umikot. Wala nang kakampi. Ala na, ginugulo. Good one. Oy. Kare, ayun na kay, nakashoot si Schoolboy. Ayun na. Huli ka dyan. 15 lang, 14 pa yun kanina eh. Lagi, 15 lagi. Unsa di, ingon ako. 15 bitaw. 15-7. Nice D. Na. Sipag. Schoolboy. Wala. Ayan na rebound kay Brian. To Basil. Basil Dahidban. Pasok by Basil Dahidban boy.
8-15. Jongko, pasok. 16. Balik kayo, balik. Ayun na, Hidban Boy. Giabante. Ginahatag. O na, Dolyax. Scorer daw siya. O yan na, ganda nung rebound ni Milben. 4-3. Wala. Oy, grabe, kuha ni Gerald. Oy, wala. Last na si Diongko. Last na, Diongko. Ang ganda nung hustle play ni Basel. Yan o. O, wala na hindi gawas ninyo. Wanay ata. Okay, Brian. Brian to Milben, Irving to Hidban Boy. Hidban Boy. Ayan, ni-try sa tres. Oh, wala. Kuha ni Diongko. Diongko to Ken. Ayun na, Ken. Ken, ayon kay Gerald Anderson. Nikuot, pero wala. Rebound by Dolyax. Ayun na, si Bay Oyo. Oyo? Oy, grabe yun. Floater. Floater, yun na. Oy, nakuha pa rin. Wala nang... Yun na, Irving. Bantayan ni Irving. Ganda nung depensa ni Milben. Tumira si Gerald. Lumabas. Gerald ulit. Wala pa rin. Kuha ni Hidban Boy. Ayon kay Bay Oyo. Bay Oyo. Last touch by Schoolboy. Joke only. Joke only by Gerald. Sorry. 16-8. Brian to Basel Valdez. Nag-try si Boy Hidban ulit. Ay na. Uy, wala pa rin. Science. Ken. Ay na. Munti ka nang naagaw. Ayun. Truel. Ayun na. Good one. No foul. Oo, si foul. Okay, shoot boy. Nice boy. Oh, good one. Go. Na. Basel, the Hidban Boy. Ayon kay Milben. Ayun. Kuha, Bay Oyo. Foul tayo. Okay, to Milben, Irving. Tira. Ayon kay Basel. Tira na si Basel. Hoy, meron na yan. Okay, 10-16. 6 na lang. Wala, 16 pa. Ayun na, Ken, to Diongko, to Gerald. Nag-try ng uno, pero wala. Rebound by Irving. Ayun na si Irving. Ayun na, to Basel Valdez. Swing doon ba yan? Unitira ulit. Putik, wala. Ayun kay Bay Oyo. Nakuha ni Oyo. Ayun kay Brian to Irving. Milben. Wala. Science. Irving may gisulob. Gerald. To Ruel. Oy! Pasok. 17 tayo. 17-10. Ayun na kay Brian. Sumubra. Okay. Ayun na. Si Gerald to Schoolboy to Kari. Gipasan ni Judith. Hoy, pasok! Okay, 19. 19 pa lang, 19. Okay, good one. Brian, 4-3. Hoy, pasok yan! Wala. Ay, sa mo, give up. 19-12. Last na yung dos ning kuan, black, dark. Oy, Judith, pasok! Game over! Panalo ang dark. Oh, group hug. Good game.